Hei, apa itu?
Oke teman-teman, jadi ketemu lagi ya di channel Mystory. Jadi untuk malam ini saya menyambangi salah satu hutan, yang dimana hutan di sini tuh banyak apa ya namanya, hal-hal aneh lah, kayak semacam hal-hal negatif yang sering berkumpul di wilayah sini. Dan konon katanya di sini tuh banyak sekali dihuni beberapa sosok. Dari tadi juga saya merasakan aura yang aneh ya. Setelah saya datang ke sini kayak ngerasa ada hal yang menjanggal gitu. Kayak ada aura-aura yang aneh. Apalagi tadi pas menjelang maghrib itu kayak ada sesuatu aneh banget. Terus saya ya udah, saya cuma rasain ya, saya rasakan seperti ini. Semoga aja bisa terekam oleh kamera. Suasananya ini luar biasa banget untuk energi-energinya yang ada di sini ya. Kayak ada suara loh, kayak ada suaranya. Hei, siapa itu? Kayak ada suaranya itu ya teman-teman. Tadi saya rasain di sini nih. Ada suara-suara aneh. Barusan terdengar loh. Oke, coba saya explore dulu. Coba saya muter ke sana ya. Hei, Neng, apa syahaita? Apa syahaita? Wah, cukup mengerikan banget ini energinya. Agak gelap ya ini baterainya ya. Nggak tahu ini kenapa nih. Mungkin lowbat ya. Ataupun apa ya. Ya kayaknya nih. Padahal baru mulai ya. Untung saya bawa baterai 2. Oke, coba dengerin dulu teman-teman. Hei, oke lah. Jadi saya akan coba balik lagi ya. Balik lagi. Seharusnya tadi suaranya di sini ya. Soalnya kayak di atas sini loh. Aduh. Kayak di atas tadi loh. Astagfirullahaladzim. Tadi jelas banget ya teman-teman. Hei, jelas banget loh. Tadi kayak ada suara cewek ya. Suaranya itu kayak cewek lah gitu lah. Kayak di atas pohon teman-teman. Dan aura itu udah kerasa banget. Ternyata bener apa yang tadi saya bilang ya, apa yang tadi saya katakan. Waktu saya menjelang maghrib di sini itu ada aura yang cukup aneh. Dan terdengar ada suara toke juga ya, ada suara toke. Bau amis, baunya amis loh.
Oke. Dari tadi saya penasaran sama suara-suara yang tadi loh teman-teman. Makanya ini saya coba diberanikan ya. Jadi mohon doanya juga teman-teman. Karena saya nggak tahu nih yang ada di sini tuh sosok apa, dan dia nggak tahu ada di mana ya. Tuh. Di sini juga anginnya gede loh. Nggak tahu ya. Ini kok anginnya gede-gede banget nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit merasakan aura nih, udah mulai kerasa ya, kayak bau amis loh, kayak bau amis yang tadi yang saya bilang ya dari awal. Halo, assalamualaikum, saya tak, hey, hey, di sini loh baunya loh. Takutnya dia ningkring ya, ningkring di atas pohon gitu. Suaranya kayak di atas teman-teman, kayak di atas suaranya. Hei, saya curiga sama pohon ini nih. Kayak ini kayak jadi sarang mereka loh. 1, 2, 3, 4. Ada pohon 4 besar ya. Auranya itu kental banget, auranya kental banget ini. Buat kalian yang punya indera penciuman ataupun apa nih, kalian perhatikan terus di sebelah sini. Kayak ada yang manggil lah barusan loh. Kayak ada yang manggil ya barusan ya. Neng, apa saya tak? Nggak ada jalan nih, nggak ada jalan teman-teman, nggak ada jalan buat ke depan, ke sebelah sana nggak bisa ya. Coba saya akan muter ke sebelah sana. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Saya penasaran sama di sebelah sana ya. Saya penasaran di sebelah sana. Baunya aneh. Kemudian ini tiba-tiba ubun-ubun saya, kepala saya ini tiba-tiba merinding banget nih. Ini auranya di depan nih, di depan auranya. Coba saya deketin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hei, Allah. Oke. Tuh. Yang di atas itu kayak mata ya. Ini bulan teman-teman. Ini bulan tuh. Bulan ya di atas tuh. Kayak mata tuh. Kaget saya.
Astagfirullahaladzim. Aduh, ini perasaan saya nggak enak ya. Perasaan saya nggak enak teman-teman. Di sana kayak ada yang manggil. Di sana kayak ada yang manggil ya. Makanya saya balik dulu. Balik lagi ke tenda. Masih deg-degan ya teman-teman. Tadi habis explore, luar biasa banget energinya. Ada beberapa pohon yang menurut saya itu adalah salah satu sarang mereka. Dimana juga tadi saya merasakan ada hal aneh gitu kan, seperti ada yang manggil-manggil juga, ada bau-bau amis juga. Ini pohon yang 4 tadi itu deket, tidak terlalu jauh dari tenda ini ya. Saya yang herannya itu kayak ada suara cewek terus loh, sama ada suara-suara aneh. Tuh. Tuh. Saya merasakan kayak ada suara. Balik dulu aja. Astagfirullahaladzim. Ke tenda dulu teman. Astagfirullahaladzim. Dari tadi saya kayak mendengar ada suara loh. Hei. Suara apa itu? Kayak ada di luar. Hei, saya tak sama nih. Hei, nggak ada apa-apa ya di belakang ya? Nggak ada apa-apa loh. Apaan tadi jelas banget ya. Kayak di sini nih, teman-teman. Kayak di sini tadi ya, kayak mainin tadi. Kayak ada kayak apa ya? Kayak panjang gitu di sini. Heran ya, yang tadi di sini tuh kayak ada yang mencoba masuk ke dalam tenda. Tapi pas saya tadi keluar, kamera keluar, nyari itu nggak ada apa-apa loh. Tapi pas saya keluar, itu di atas saya mencium bau yang cukup aneh. Baunya itu aneh banget.